Kardom kadok kabe panta non ne lila puk bi pon ang putol ke nang tum sme ke thek long pen therek jok ji la pen alang tum han kadok kabe sme chini bu bang wela alang tum la ke song kimi non song kimi ke seng la amen la ke voice of Gen Z front la ke non ki thur mi owe resonin so tun se la so song ke seng la sa me penang am tum alang tum mang ni kaning je do la tum ke usmar phra lam pa ni tek the la pen wo tarai di de ma be mal ha tum se alang tum mang je la se lam ning je thek tek the nan tum lamang so video long lang inon alang tum jume sen lam ra pan ke than la se nang tum se me labang so video ke cheng pen jot lang inon alang tum ku pipis kanang je mang tum ang ton pan chini ndak la alang itum same nang ke hang la puge kalilo nilining ke hang men si ke bang lo la pe nili kamatha ateng la itum la so voice of Gen Z front same la an so se iprang na kidampo la pen itum same pinida arling kom hek same pena ba ko la an so se nang che tong lun po pusining thelo nang itum social media ahin pen same nang pachini ponpot la pen itum same la so voice of Gen Z front pu ka opening abang ke itum da khirni la pen jeng kha long same non ke bangchi la so non ke bangchi arni long same itum da cleanliness drive ta bi pon po la pen tum same un an pen sport anat same ke klem pon chi phansi ning che thelo la pen tum da itum anutin same la hai molom ka sapha la pen itum la son thak thak si non iprang anat same la bang KSE tum same alang tum same aprang men na claim pon lo la pen alang itum same non na dang ge ni ke thek dun long bang e kom hoilo la son ka sapha la pen itum da chilang bam ho pro de itum da het same ko ka la pen harlong pharla long same ki ju yadim ke lang mi pik lo bon same ka sapha bang abi pochi al kapre long ben same bang bel nang ke lang bang non bang e kom hoilo la sin tum kamatha pen tenge itum dak su society ke change ji phansi tum kamatha pon pensi la so voice of Gen Z front pu bang ke launch pon pini kamatha teng plo de overall kar bi anglong si pangdang pon po non na bang itum la pan claim thego ilang po si itum non ko pen dak emithang khirni long pen sari pon bom pen mul la overall kar bi anglong same ka pa chithang pon ji phansi bori pon po itum education na hin la pen society ke change ponji la pen itum kar bitum sami iprang na kengkam chichor ponji phansi bori pon bompo according to phanta la pen non that ini tum long la jarap don to don la media team phanta me rin tan suri ka dom pa je lo la ni tum asong ke seng ke la ke ni tum mate ni tum ke la ke ka prek asohan ka sorsa phan kali la pen itum ke la ke political party buta kali la ke non itum oe ki mitum mate Gen Z tum isi unity do phansi ni tum ke la so song ke seng la pen itum telang pon te kapre institute pen bisa menon te tong lo mate kapre institute pen itum kar bisure anke ekta unity do phansi ni tum ma la bang ka bo I pon ni kusi la so song ke deng pon lo la pen itum kar beng long lo non corruption do ka hok lo la ta sa me itum corruption apu thak ta ning je ni la pen itum cleanliness usame la toar bete uta same kunat no same asapso cleanliness program sa di poni la pen ka to ka besta so de nang chiton po si ba nang cha po si ni tume nang tu ne lo la pen kapre no son social awareness kuno mate education la pen itum society long positive chen se pan si ni tume la so song ke seng pon la ka hok lo ni tum ke la ka kapre ka so han tum ka sor sa phan kali mothela ni tum karbi tum an nitum ekta unity do phat sin nitum la so song ke seng non lang pon te non ha ing long ko noi la hai ke non ke ong dong school ke non pudam pet te a teacher tum bang ke wang be ko la ka pre se hajia pi chot ti mayok ta lam thi chapak lang bang ave la hai ke chong ho lo ka phere ma tum student nam ta pho lo ni lista me ha chin thong se wang lo ni ta school te thek long ang lo ko son ma la sin ni ta la na khelo wang na pok lo la si monitum pen mo ke ai ni ako owe kimi tum bang ke la hai problem pokhi de ji phansi ni tum ma ke la so song ta ke deng ponji ko si ni tum ma ke lam klar ka chipilo dan pen si ni bang ai ni ka lan men si ching to ni lo ka dong
Kadom ni limen hello ni li hello founder president la pen pualang li hello vice president la pen la pualang li bang ke general secretary lo la pu alang li general secretary bang e sami regional council pu alang li bang ke RJ copy alang li vice president aro ni li hello founder president ni limen thare long ri lekte mane la pujana ko nilitum ke nonson jo la nonson nilitum non lam ka chipia teng bate mane kapega song han sorsa se pusikan ngi same nonson ke wang bet ti lo he nonson tum yotum problem topic lang pot lote ili apamo same nengde lojen inglong son san school long ke nalitum lang pon tha je mane unte summer vacation ta nang mi kwan an athi people lo athe hada inglong school ke la anojen lai tum dali sapsu dali han ke chop harata ning choparong student la anlo dali tum lang pon tha dali tum ke dak pon prote dali han ke thang lai lo sami hada ke la anojen summer vacation ta nang nilu kwan athe asapso sami alang tum cholong dat long ama non ke la son che plan de lojen summer vacation ke mo phitalam lu sami la class ke donang ji pugrata alang itum ke noson teacher phane ka sorsa so se mandel lo sami do pick noson dali tum puchin thong le lang pon bo sami ong dong school long e son no jen mane hopta murot ekbare da madu ba chiklu jon ten ekbar ke da madu aro ong dong school long ke lang pon bo te ka prek aphan se ke toy du hajira system madu alang li rok sila an tu padu bitung te alang li asa kuri ke la ke bang han pidat be mulu kalima kortenum kalang mati la sinili tongke la hailom ni tongke esi cepat dudunji athe jelang kon de ahok kalang je kar biang long long hello asong ke ong ne ahok citame ong dun alam long ke mane pot bate lam the pak lang ke de tum la son adudu long son sumila rong hang pi akes long le lang pot sami kalang lo je ni tum ta student lo hai ke sami ni tum ta neng jinang kok lo athe sumina ro hang pe ke so ke lang pon bote alang ni tum ke ba cholang rem kali dang ho te cholang rem kali prote la ke ko so lo mi thor du nang ni mati kalima mi ke thor alang tum arai da ve thi lot ko same lang tum ke appearance pen permission long li mati la hai ke thor nang ni la ke sita mi non lang pon bote ka prek ake so non nang li tum lang mota asami samun ni tum nang li tum ta mi ger ma thek long lo jen asami samun ni tum ha non tening kan nerket bak dolo bodi la pu singar tum kathilang kang thilang sonang ki tui tang ho amala sohot la kar bidar ali anta hadake boro arong si mili ke kar chulo hadake kar bidar ali ba inu mane pupon da do ba boro da do hadake stame non ni tum han ke dilo tui ni anon ke jo bang kar bidum ha chot hala sot ka che song la alo je kar bidum me chok je kar bidum ni li tum a leng hana pa thi pi lo tu ke la pu che lang kon ple Nilitum angel sebenarnya hang pi alam ke people itu pakar nilitum kudam pet prote kar bitum me koson la sok pun me sok intir che song po ahur pat du po mo lom solote in samiri po kaneng je pilo je ha amuka atum ke alidar tum ke poisa chode ta ho ba ha political party tu lo che jorda ta ente la kaneng je tu wango nitum ke choche tum che song nang ente mate kalima ode to basi nilitum mangke nang chuni lilojen nitum yutum non gen jitum generation jetum un an same nilitum long nang chap dun nang chiturun to basi nilitum ke nang chuni lilo ake member ke non nitum long kudam pete du na jitu dak do same member o le kam chuni budakali ho kalama ke non son political party pe nitum lang pot kote non son BJP puno keceng aku ke la tumta ba duita sipan se hai pon chok ba ekta por ke alang tumta la anje Atul Bihari Vajpayee hut ke ekta sipan ta alang tuma sarkar ke rem hok ano lutup ano la ana situation ta dulu amin itu non bangket bangke pho dak che tong ke mo ari sin itu non si non pen hala pila angkur dong si tang pon pameka langdun pameka bete la so asong la so arok osame mu raba pan stame oxygen tilong po kusinuli ba ning che thelo
lang pon boleh jat outside leklem ta mane men ke athi dolong ni la pen ok kala ta me ni tum ke la ba klar ta ng chepilo jen ni tum ke la ke ni jung ali hale ni tum ke klem ali la ke ni tum society phan ekta awareness ke wani bate asapso ke change hanjis ni tum mangai ka bor ipon po kusi kamat hapon lo la pen kadu kawe kar deng long harat thanda na chuni wi lo jen ni tum phan nang jarap pun ko si li ba ning te thei lo la pen lan we chi ni li lam ting ta ni lo ka do o la ba ke hok lo ma than ni la no sta me dok si ni tum lang pon lo te ni tum kar diang long lok sa driver lom da dok pik a hok lo non son ni tum ka che song no ili kar bi si te song to ti si sta me hala driver lom ta ni tum ma long le long nang do lo la pen nang ti do arai ta do lo kalang sis do ile ka long ke driver tum ke na do arai do lo kasi nilibang kamat habon ke mo pijo pen ke non son la kaprek non son la tribal tum ta dak nang jarap pun ko besi nilibang ning chat he ik lo hela dak pen non son ni tum karbi tum det ka te song ko ta lan ni det le mane pon lo te asap so ke ni delo no karbing long long ke tu dam pe kaprek tribal tum ta do pik he ta me nilibang kamat habon dong si dak dong se lang panang don wa dalop te ni tum ang ton a tribal tum ekta unity do ko la pen mane nitum ka che song no awareness no asap so sta me ni tum ta ardi do chat ko kusi kamat hapon lo lage kala wa nitum ta la si nitum ta denji kusi birong lo da ke mane muthe dak ba ke lop pu poni ho tribal tum an ke da ke dang do dum long lo kusi ni bang lam klarang chipi lo dak pe la pen nang jarap tum ko kusi kamat hapon lo